TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Asus ROG Phone küçük oyuncu klavyesini inceliyoruz. Küçük ama ne kadar küçük? Şimdi klavyelerde şöyle bir moda var. Klavyeleri ufaltmaya başladılar. Kiminde numpad gidiyor, kimi daha da küçültüyor. İşte Asus o daha da küçültenlerden. Bu klavye zaten şöyle göstereyim. Kutusunda da belirtiyor. %65 diye geçiyor. Şimdi bir şeyin %100'ü varken niye 65'ini alalım? Üstelik ucuz da bir klavye değil. Şöyle bir ihtiyaçtan dolayı çıkıyor bu. Kendinizi şöyle hayal edin. Klavye mouse'la oyun oynuyorsunuz. Mouse tabii ki burada. Mousepad'iniz de varsa burada. Şimdi masanızın çok geniş olması, örneğin bu masa gibi olmasının pek bir anlamı yok. Çünkü siz şöyle yayılarak oynayamazsınız. Bu tarafa da aynı şekilde yayılarak oynayamazsınız. Sizin şöyle bir duruşunuz var. Zaten ellerinizin açıklığı, kollarınızın açıklığı da belli. Dolayısıyla burada aslında belirli bir hareket alanınız var. Şurasını fareye ayırdığınızı düşünün. Burada hızlı hareketlerde özellikle ya da işte hassas oyuncuysanız hassasiyeti yükselttiniz, sniper oynuyorsunuz. Fareyi çok fazla hareket ettirmeniz gerekebilir. Bu durumda işte fareyi klavyeye çarpıyorsunuz. Çok fazla başımıza gelen bir şeydir. İşte bu tip klavyeler aslında bu sorunu çözüyor. Klavyenin masa üstünde kapladığı alanı azaltıp fareye daha çok yer açıyor. Bunun için öncelikle bu TKL denen Ten Keyless, yani şuradaki numpad'in olmadığı klavyeler yaptılar. Hatta benim Asus ROG Claymore 2 klavyem de burada incelemiştik. O aynı özelliğe sahip ama ne yapıyor? Onu çıkarmanıza imkan sağlıyor. Çıkartıyorsunuz, oynuyorsunuz, sonra işiniz bitiyor, tekrar geri takıyorsunuz. Böylelikle ikisi bir arada oluyor. Ama tabii bunu her klavyede göremiyoruz. Burada da o taraf atılmış. Çoğu klavyede şu an onlar atılıyor. Ve işte bu ufak formlu klavyeler çıkıyor. Ama Asus orada da durmamış. Evet, atmış o numpad kısmını ama klavyenin kendisini de küçültmüş. Dolayısıyla artık %65 klavye sınıfında bu. Ve nasıl küçültüyorlar? İşte görüyorsunuz, hiç gereksiz bir şey yok. Aslında tertemiz bir tasarım. Ben klavyeleri böyle seviyorum. Çerçevesi bile yok. Doğrudan tuşlar üzerinde. Multimedya tuşları da tabii ki bu durumda gidiyor. Ama onun için de akıllıca bir çözüm bulmuş Asus. Bu kablosuz bir klavye. Kabloyla da çalışabiliyor. Şurada bakın anahtarı var. Şuradan açıyorsunuz. Ve bir anda kendine geliyor. Tabii ki RGB. Tabii ki ayarlanabiliyor. Ama şunu özellikle göstermemiz lazım. Burada dokunmatik bir paneli var. Bunu daha önce hiçbir klavyede görmemiştim. Bu dokunmatik yüzey işte bunun eksik olan özelliklerini tamamlıyor. Ne yapabilirsiniz bununla? Bir defa belli olmuyor tabii ama iki tane özelliği var. Birincisi swipe hareketi, kaydırma hareketi. Diğeri de 3 tane tuş. Yani hem basabiliyorsunuz hem swipe yapabiliyorsunuz, kaydırabiliyorsunuz. Şimdi kaydırma özelliği nerede çalışır? İşte seste mesela. Ses ayarı bunda yok. Ben klavyede ses ayarı kullanırım. Burada bir tane tekerleğim olmasını isterim. Yok çünkü küçük. İşte buradan elinize alıştıracaksınız. Şu swipe hareketini yaparak sesi açıp kapayacaksınız. Biraz fazla hassas, onu da söyleyeyim. Yani alışmak gerekiyor. Hemen şöyle çok hızlı hareket yaparsanız çok aşırı hızlı hareket ediyor. Birazcık yavaş hareket ederseniz alışırsınız. Onun dışında kaydırma hareketiyle yapmak istediğiniz her şeyi buraya atayabilirsiniz. Asus'un biliyorsunuz Armoury Crate yazılımı vardır. O hallediyor yine. Bunu zaten ona bir kere bağlamanız gerekiyor. İstersen bunu aslında makro özelliği dahil her şeyini klavyeden yapabiliyorsunuz. Asus onu da yapmış. Hani yazılıma çok ihtiyaç yok da İlla ki bağlayacaksınız. Çünkü ben de bağlar bağlamaz firmware update geldi. Bunu yazılımsız nasıl yapacaksınız? Mümkün değil. O yazılım bir kere kurulacak. Bunun bütün ince ayarları tabii ki yine Armoury Crate'de var. Üstüne üstlük tabii ki yine başka cihazlarla renk uyumu istiyorsanız hepsini oradan yapacaksınız. Bence Armoury Crate kurulmalı. Onun dışında burada işte dokunmayla dedim. Mesela nedir? Mute tuşu da mı istiyorsunuz? Bir tanesini şuradaki dokunma hareketlerinden birini öyle atarsınız. O şekilde olur. Buradaki tuşta da 3 tane hakkınız var. Aslında şöyle hani seviye olarak da düşünebilirsiniz bunu. Swipe yapmak yerine üst, orta ve alt seviye tuşları gibi de düşünebilirsiniz ama kendiniz de istediğiniz gibi ayarlayın. Buradaki renkler, buradaki ayarladığınız renk düzenine uyumlu yanabilir. Ya da işte bu tabii ki şarjlı olduğu için şarj göstergesi aynı zamanda. Bunlar yine ayarlanıyor. Hepsi ayarlanıyor. Tuşların da tek tek ayarlanabildiğini söyleyeyim. Makro olarak da ayarlayabilirsiniz. Canınız ne isterse atarsınız. Her tuş tek tek programlanabilir. Makro dedim. Makroyu da işte yazılıma muhtaç olmayın diye üstünde şöyle göstereyim. Makro ayar kombinasyonları var. Şimdi bunlar kombinasyonla yapılan şeyler. Dolayısıyla bunları bir öğrenmeniz lazım. Hepsi altında aslında ipuçları var. İşte atamaları nasıl yapacağınızı buradan görüyorsunuz. Burada klavyenin nasıl yanacağı da işte mod tuşlarıyla belirtilmiş. Üstünden doğrudan tuşların aydınlatması da tabii brightness ayarı da buradan yapılabiliyor. Yazılımsız oluyor.
Onun dışında şöyle baktığım zaman aydınlatma özellikleri şu alttaki, yani şu alt karakteri aydınlatıyor mu? İkinci sıradaki karakteri aydınlatıyor mu derseniz aydınlatıyor. O şekilde yapılmış. Burada benim şaşırdığım bir nokta Cherry MX tuşlarının, switchlerinin kullanılmış olması. Benimkisi tam olarak istediğim Red. Red switch oyuncu klavyesi için en uygun switchlerden bir tanesi. Cherry'nin zaten uzun yıllardır gördüğümüz kırmızı anahtarı. Bu da işte kolay kolay üstünde şu yazıların silinmediği cinsten keycap'i. Ama bunu Asus tabii ki klavyeyi küçülttüğü için yarın öbür gün başına bir iş gelirse aynısından bulamayabilirsiniz ya da uygununu buna uyanı bulamayabilirsiniz. Çünkü burada her şey hakikaten küçültülmüş belli bir ölçüde. Ama ona rağmen bakın burada Enter tuşunun büyük olduğunu görebilirsiniz. Hemen altında şuradaki yön tuşlarının konduğunu görebilirsiniz. Yani doğrudan yön tuşu olarak koymuş Asus bunu. Klavye küçük olmasına rağmen onu da halletmiş. Bunlar önemli detaylar. Çünkü küçülteceğiz diye gerekli tuşları atmamak gerekiyor. Asus sadece yerlerini değiştirmiş. Biraz boylarını ufaltmış. Ve işte buradaki oyun içinde kullanıldığı için bu yön tuşları onları üzerinde tutmayı başarmış. Tabii burada oyun performansı nasıl olacak? %65 diye kötü mü oluyor? Hayır. Ama bir süre alışmanız gerekebilir. Çünkü işte dediğim gibi büyük bir klavyeden buna geçtiğiniz zaman birazcık bazı tuşların yerini hafif kaymış gibi hissedebiliyorsunuz. Ben öyle hissettim. Claymore 2'den buna geçtiğim zaman bir böyle hani ya bu burada ne vardı diye şöyle bir baktım. Ama birazcık yani oynadıktan sonra 15 dakika içinde yine 10 yıldır kullanıyormuşsunuz gibi alışırsınız buna. Türkçe olması bir avantaj. Çünkü açık söylemek gerekirse bu aralar özellikle pahalı klavyelerde ve yeni çıkan pahalı klavyelerde Türkçenin artık kullanılmadığını görmeye başladım. Hani Türkçe normalde olmasına rağmen bu firmalarda, şimdi Asus'ta bilmiyorum böyle bir şey olur mu? Ama fiyatlar artıyor. Satışlar adetleri de tabii ona göre azaldığı için Türkçenin gelmediği klavyeler görüyorum. Bu klavye de pahalı olmasına rağmen üzerinde Türkçe tuşlarla gelmiş. Bu güzel. Onun dışında kutusundan bir tane şöyle koruma kabı çıkıyor. Bu önemli. Ben hani bunu görünce keşke benimkinde de olsa dedim. Çünkü klavye tozlanıyor. Benim tozla başım dertte. Hani işim bittiği zaman şunu şöyle kapatmayı isterim açıkçası. Çünkü tozu belli bir oranda hani üfleyerek falan hallediyorsunuz da bir yerden sonra yok. Bu tuşlar çıkacak. Klavye temizlenecek, o hale geliyor. O yüzden şöyle bir şey, işimiz bitince kapatsak güzel olurdu. Bunu Asus yapmış. Hatta Asus'un şeyi vardı. Anakartlarında böyle 3D bazı planlar yapardı. Onu işte basardınız, anakartta bir şeylere koyardınız. Soğutucu yapardınız vesaire. Aslında şunun da planı olsa, Asus verse bunu siz de bastırabilirsiniz. Herkes kendi klavyesi için bir tane bastırabilir. Bu çok da şey değil, böyle özellikli bir ürün değil ama bir özelliği var gerçekten. İşiniz yani bitmedi de şöyle bir şey tercih ederseniz diye tersi de var. Şöyle oturuyor bunun içine. Bakın şimdi oturttum tersten. Ama Asus burada da yolunu yapmış. Ayak oldu buna. Çünkü zaten dikkat ettiyseniz bunun kendi ayakları da var. Kaymasın diye. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yerden yükseliyor tabii bunu taktığınız zaman. İşte orada da belki bir bileklik desteği gerekebilir. Yani herhangi bir sebeple bunu yükseltmek istediğinizde bunu da kullanabilirsiniz. Portların hepsi açıkta kalıyor. İçinden şöyle bir kablo çıkıyor. Bu kablo sayesinde kablolu da kullanabilirsiniz. Tabii ki şarj kablosu aynı zamanda. Ve 2.4 GHz'lik buradaki adaptör. Bu Bluetooth yok. Dolayısıyla Bluetooth'la bağlayayım, işte laptopa da bağlayayım falan dediğinizde ya da adaptörsüz o olmuyor. Bu şekilde bağlıyorsunuz. Kopma falan yaşamadım kesinlikle kullanırken. 450 saatte varan pil ömrü diyor ama ışıklar kapalıyken, şimdi o 450 saat tabii çok iddialı bir sayı. Onu ölçmenin de pek mümkünatı yoktu test sırasında. Ben Claymore'dan biliyorum. Gerçekten ışığını kullanırsanız gözle görülür şekilde azalıyor pil ömrü. Kullanmazsanız da ne zaman şarj ettiğinizi unutuyorsunuz. O yüzden ışık buradaki önemli faktör. Güç koruma modları var tabii ki. Yazılımın içinde de görebilirsiniz. Ama ışık pili tüketiyor. Lazım değilse bence kapatmanızda fayda var. Pil ömrü açısından. Tabii ki Aura Sync desteği var. Bu az önce söylediğim gibi diğer cihazlarınızla da uyumlu çalışıyor. Renk cümbüşlüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hepsi yazılımda var. Burada bakıyorum 68 tuşlu olduğunu hatırlatayım. Bu alana bunları 68 tane tuş sığıyor. Onun dışında da
Başka bir şey yok. Oyun performansında normal oyunumu ben Call of Duty ile oynuyorum. Bununla da oynadım. Hiçbir sorun yaşamadım. Claymore 2'den buna geçmenin bir dezavantajını yaşamadım. Zaten çok yaşamıyorsunuz da çünkü sonuçta belli bir standardın üzerindeki mekanik klavyeler bunlar. Sadece biraz alışmak gerekiyor. Ben klavyeyi şöyle kullanıyorum. Normalde yazı yazarken düz de oyun oynarken yamultuyorum çünkü oyun seansları uzun oluyor. Uzun olunca eliniz yoruluyor. İşte elin doğal duruşuna uysun diye kendi elimi uygun şekilde şu şekilde tutuyorum ben. Burayı kullanmadığım için WASD kullanıyorum. Böyle yapınca mousepad'in üzerinden iyice kayboldu. Hiç temas etmiyor gibi artık. Dolayısıyla fareye bayağı bir alan kaldı. Yani bunun küçülmesi gerçekten işe yarıyor. Özellikle ben faremi çok çarpıyorum oynarken diyorsanız işte bu 10K listlerden başlayarak klavyenizi küçültmenin bir avantajı gerçekten var. Burada da işte benim şu tutuşumda iyice serbest oluyor. Tabii oyun bitti. Tekrar yazıya döndünüz. Ne olacak? Yazı yazamayacak mısınız? Yazacaksınız. Bundan yazı işlerinizi halledersiniz. Sadece işte numpad olmaması burada size yeni bir alışkanlık kazandırmak gerektirecek. Çünkü üstteki tuşları kullanacaksınız. Multimedyanın eksikliğini şu yandaki kısım hissettirmeyecek. Dokunmatik yüzey hissettirmeyecek. Normal günlük işlerinizde de kullanırsınız. Bir avantajı da yani bunu ufak bir çantaya atıp götürebilirsiniz. Çok küçük bir klavye olduğu için. Şu anda satışta var. Yani ben baktığımda videoyu çektiğimde 2500 lira civarlarındaydı. Fakat ben yayına girdiğimde bunun bir kampanyası da olabilir. O yüzden hep söylüyorum. Alttaki linkleri kontrol edin. Böyle şeyler olduğu zaman tabii videoda söylemek zor oluyor. Çünkü video kalıcı. Kampanyalar kısa süreli. O yüzden biz ne yapıyoruz? Açıklamalara yazıyoruz bir kampanyası varsa. Burada da mutlaka kontrol edin. Son fiyatını bakarsanız bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Evet. Ürün böyle, ben memnun kaldım ama tabii ki pahalı da bir ürün. Özel bir ihtiyaca hitap ettiği çok gerçek. Yani hepiniz bunu alın diyeceğimiz bir klavye değil. İşte Claymore 2 gibi klavyeler de o yüzden var zaten. İşte hiçbirinden vazgeçmeyenler için o tarz klavyeler oluyor. O bile ama bunun yanında çok büyük, hani şeysiz bile, numpad'i ayırsanız bile çok büyük kalıyor. Bu özel bir ürün. Böyle bir şikayetiniz varsa, ben çok oyun oynuyorum ve fareyi de çarpıyorum, bu beni rahatsız ediyor diyorsanız klavyeyi küçültmeniz gerekecek. İşte o işi yapabileceğiniz ve geri kalan her şeyi, bütün kaliteyi ve özellikleri koruyabileceğiniz nadir ürünlerden bir tanesi ROG Falchion klavye. Aslında nasıl okunduğunu bilmiyorum, artık siz kendiniz okursunuz. Küçük kılıç demekti. İşte bu da bunun karakteristiğine uyuyor. Küçük bir klavye olarak şu anda piyasada var. Türkçesi de var. Böyle tavsiye ediyorum eğer ihtiyacınız küçük klavye ise. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.